Юлашки виҫӗ ҫулта Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче Чӑваш Ен спортсменӗсен шучӗ пӗр хут ҫурӑ ӳсрӗ. 2020 ҫулта 175 ҫын пулнӑ пулсассӑн халӗ 261. Ҫӗршывра спорта пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӑл тӗрлӗ халӑх ҫыннине туслаштарать. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Николай Гаврилов Раҫҫей паттӑрӗн парнисемшӗн ирӗклӗ майпа кӗрешессипе йӗркеленӗ ҫӗршыв турнирне килнӗ хӑнасемпе калаҫрӗ. Спорт вӑй-хӑватпа пӗрлӗхӗн никӗсӗ. Вӑл ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетет. Спортсменсен йышне ӳстерме массӑллӑ спорт пулӑшмалла. Ӑна аталантарсан спортпа туслашакансен шучӗ те ӳсмелле. Сӑмахран, наци кросӗ, Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ҫулсеренех ирттереҫҫӗ. Спорт кӗрешӗвӗпе республикӑра 3 пине яхӑн ҫын туслӑ. Вӗсенчен 200 яхӑн спортсмен разряд илнӗ е ят тивӗҫнӗ. Халӗ пӗлӳ ҫурчӗсенче «Шкула спорт кӗрешӗвӗ» программа пурнӑҫланать. Ӑна малалла та аталантараҫҫӗ. Ку ӗҫре спорт кӗрешӗвӗн федерацин тӳпи пысӑк. Ӑна Николай Гаврилов Раҫҫей паттӑрӗ ертсе пырать. Ирӗклӗ майпа кӗрешессипе йӗркеленӗ ӑмӑрту 2006-мӗш ҫултанпа иртет. Турнир кашнийӗнчех тӗрлӗ хӑнапа пуян. Кӑҫал Шупашкара Совет Союзӗн паттӑрӗ Руслан Аушев, Раҫҫей паттӑрӗ Владимир Проничев тата Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсен ассамблейин канашӗн председателӗн ҫумӗ Аббас Аббасов ҫитрӗҫ. Чӑваш Ен тараватлӑхӗпе вӗсем кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Спорт турнирне ҫӳллӗ шайра йӗркеленине палӑртрӗҫ. Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.